Ntawm no kuv yuav tshaj xov rau cov ntxhais nyob tim Nplog teb thiab nyob Thaib teb thiab nyob rau Nyab Laj teb no. Niaj hnub niam no Amelikas qhib kev tuaj mus rau teb chaws Amelikas no lawm. Yog nej leej twg xav tau mus nyob Amelikas yuav tsum nrhiav cov phauj thaub laus lawm no. Xam tam sim no cov phauj thaub laus li kuv no rov tod tuag tsis tau tas na, ces lawv tseem tab tom vwm vwm rau nej cov ntxhais los yog nej cov hluas nkauj hluas nkauj nyob tom qab ces kav tsij yuav lawv kom nej tuaj txog tim no nej yuav ua cas nej mam ua na. Ub, yawm txiv, koj hais li ko, nim muaj Hmoob Nyab Laj thiab. Es no peb cov Hmoob Nyab Laj tsis nyiam thaub laus. Kuv hais rau koj tias tsis paub tias koj mus rau, nej mus tej lwm lub teb chaws zoo cas yom, tab sis yog nej los txog peb Nyab Laj teb ces txeev nej muaj nyiaj nej los laus, peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj tsis nyiam os. Thiab peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj tseem npaj npaj noj tseem ruam ruam tsis tau paub ntshaw nyiaj os. Lawv tsuas nyiam tus zoo zoo nraug hluas hluas phim phim lawv xwb os. Thiab peb cov Hmoob Nyab Laj no koj hais tag nrho peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj nyob rau hauv thiab no yom, peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj tsis tau paub ntshaw nyiaj os. Ntuj, peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj ces yog kom mus yuav tib tus thaub laus laus ces ntshe lawv xum tuag zoo dua as. Es ua li hais os, cas koj yuav hais cuag li peb cov nyob sab tim no es no tsis zoo kiag li es yuav tsum ua nej cov thaub laus ko thiaj yuav xwb, cov tub hluas tsis yuav li os. Es nej hais tias tsam tsis muaj neeg aus peb cov Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog Hmoob Thaib tim no, nej puas tau nug tias peb puas nyiam nej? Cov tim no na yom, nej hais li ko nim no nej puas tau nug hais tias cov niam mos ab cov hluas nkauj mos ab tim no puas nyiam nej cov thaub laus na? Thiab peb, kuv tsis paub tias lwm tus hais tab sis kuv twb nkauj Hmoob Nyab Laj os. Ces tsis yog xav thab plaub tab sis pom koj hais li ko ces xav xav los teb yawm txiv. Es peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj ces peb tsis nyiam ua zog ces no teb chaws Amelikas yeej yog lub teb chaws vam meej tshaj plaws os. Tab sis peb twb tsis xav txog tias peb yuav tuaj thiab, peb yeej paub tias nws yog lub teb chaws vam meej nyuaj nyuaj tuaj, peb twb tsis cia siab li os. Thiab peb nyiam ua lub neej ywj siab hlo, nkees ces khwv, nquag ces khwv, nkees ces pw no yom. Es peb twb tsis nyiam tuaj ua lub neej ua zog a. Es ua li nim no ib thiaj tseem hais os, koj hais ko no muaj ntsis tub qaug peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj lawm. Kuv kab hais tias nej cov thaub laus laus nyob rau sab Amelikas ko txeev tus twv nej los tham tau nkauj Hmoob Nyab Laj cov mos mos las. Kuv tsis paub tias lwm teb chaws zoo cas tab sis nkauj Hmoob Nyab Laj ces lawv faj paub tham thaub laus, lawv tsis nyiam os. Txeev nej muaj nyiaj npaum twg lauj, nej los txog nej laus laus dab dab tuag lawv tsis nyiam nej ib sim neej li os. Noj caj nej zoo zoo nraug. Ces qhia no rau nej thiab nawb, vim tias lawv muaj hais tias peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj no ces kuv hnov tau hais tias muaj ntsis tub qaug neeg thiab cov lus no. Ua, yawm txiv, kuv thov txim ntau ntau na, tab sis kuv hais no kuv tsis tau yog los mus thab plaub li cas tab sis kuv tsuas qhia nkauj Hmoob Nyab Laj txoj kev xav thiab peb cov Hmoob Nyab Laj txoj kev xav rau koj xwb os. Es yam twg hais tau siab los thov zam txim nawb.